We babe. Man ngathi uvukile lo tukulusho la ekhaya, ngithi akufonelwe eva. Love you my dark bone, my hellman Mkhalele. Love you, ncamncam. Papa, mina ngikhona ulala. Ha, uyajola. Hayi man, angijoli man, bengidlalisa inja yababa embila nkulu abathi iyagula, la ngiva ngithi ncam ncam ncam. Akala seslima mina. Ngicabanga mama. Hayibo, ngiyasho musu ukuthi bengidlalisa inja yababa embila nkulu. Kanti ushando lokho wathi ngokujola wena ngoba una 3 years wena. Letha ngathi. Yini? Nithi letha 100 rand. Uyazi ukuthi udle bu-100 rand labangakanani wena uzube ngakho. Sidlani semntwana? Awunamali otoyibona la. Uthi indaba ungakhoni ukulala. Ngisababhukesha ngikhona ulala. Libhukezi lani manje? Itolo uthe usaba kulala ubona inkomo ngathi ngimakwakho loyo. Akusiyo inkomo, ngimakwakho. Nyalo sewubona libhuke libhubezi lelibuyaphi manje la ekhaya endlini manje. Uyabona usune drama manje. Papa, mina ngikhona ulala. Mhlambe ngizwane ke, ngitasi uyakhula kanje ngizwane. Buya sikhuleke ke uthi khona kulala. Wena ulansela ke mina kula. Baba wethu losesulwini. Baba wasesulini. Mayingcwelise ke igama lakho. Ayikusi igama lakho. Ayingcolise, alingcolise. Mayingcwelise igama lakho. Bese uthi umbuso wakho mawufike. Ukuse wakho ufika. Intsandvo yakho ke mayenziwe emhlabeni. Inthando yakho yanathi. Khuluma wabubi. Libhabhalasa mina. Hey, ibhabhalaza yani nkosi yami. Yakhona abasho ukuthi ibhabhalaza bathi kuze kube phakade. Ibhabhalaza yani emthandazweni ma. Baba bosa. Baba bosa, yebo se. Baba senzo. Baba lebesiya. Baba la window. Baba basindwa madombolo nkosi yami. Bibi bubu. Hayi, yabona uthi bibi ngokukhahlela ke mina. By 2 7 2. 7 2 13 1 2 1 2. By 2 8 2. Masha bamba libonda kubanda kabhanda masha Ta ta ta. Hayi, uyayilahla ke. Ta ta ta. Hey, ufundiswe ngubani lokho manje? Bibi bubu bubu. Futheka, ukhahlela sigcino ke mina. Bibi kubu yani la ekhaya. Mama boyini. Uya nami ngathi ngiva umuntu uyangena. Mama baba yajola. Eh wena, sikhulumile musi. Balakanushani besithandaza kabunanzi nyalo kanti uyayijika manje. Mama yajola baba. Hayi bo, angitsho okay man, thani bibi bubu kanginankinga kanginankinga. Bakima. Eh, okay man. Man ke man. Man, ufuna malini ke mangikhulu? Ufuna malini? Letha 100 rand.